Walid El-Regragui. Avant de céder la parole à nos confrères, Walid, un petit résumé à المقابلة. Déjà, premièrement, salam alaikum. أول حاجة bonne victoire 4 أهداف. مرسى ديال شهر 6 كنبقاو في le côté offensif avec beaucoup plus de conviction. On a fait une bonne rentrée de match بدينا مزيان بالحق من بعد طلقنا شويه خلينا اليوم نقدروا نقولوا on a laissé trop d'occasions, beaucoup trop d'occasions à l'adversaire. C'était un match un peu de boxe. On a eu l'efficacité, on aurait pu avoir plus d'efficacité eux aussi, mais offensivement, c'était bien. On s'est créé beaucoup d'occasions et des satisfactions. Défensivement, جربنا أشرف la gauche, Nosser, Abkar, le match diallo, au milieu de terrain, Zina un risque offensif, l'équilibre, مع Hakim ou Bilal avec 2-10. Mais c'est bien, c'est dans la pensée Librena parce que Arfin, مع des blocs bas, مع الفراقي بحال هادو, il va falloir avoir de la qualité offensive. Maintenant, heureusement, on a besoin de l'ouest encore باش نجبروا ديك l'équilibre بين l'attaque ou la défense. Mais avant, on était trop peut-être défensif. Aujourd'hui, on est peut-être trop offensif, mais on est sur le bon chemin, Inch'Allah. Première question. وليد مساء الخير. خليل ابو خليل موقع لو 360. اكيد على انه المنتخب الوطني اليوم تيدين بزاف الحارس ياسين بونو وكذلك التالق ديال الزلزولي، ولكن ما تشوفش معايا السر كنكي انه وصلنا لواحد الوقت ما بقيناش قادين انه باقي نسمعوا المبررات، لانه الدفاع اللي شفنا اليوم والمنظومه الدفاعيه فهي كارثيه، لانه الان احنا واش يعني في هذا ما بقاش بزاف على كوب دافريك اللي كاع المغاربه تيحلموا انهم يفوزوا بها هنا في بلادنا، ولكن المنظومه الدفاعيه اللي شفنا اليوم سي وليد راها كارثيه بكل محل الكلمه بالمعنى. الا كان عندنا فائض في مجموعه في المراكز، اش ممكن تقول لي على مركز وسط الدفاع؟ لانه عندنا مشكل في العمق الدفاعي وعندنا مشكل في العمق الدفاعي. نكرر لك شكرا. لا سهله ديجا ما كاينش لي زيكسكوز. جاب واحد الماتش اللي ربحنا ب4-1 تشوفوا كلشي نيجاتيف. تدخل الفيستير تفرج في لي ريزولتا في لافريك كنشوف دي غروس ناسيون كيربحوا بواحد بجوج 1-1 كاينين اللي ماركوا في دقيقه 98 باش يروحوا الماتشات مزيان. انا اللي كيعجبني هي جوستومون فين وصلنا اليوم في كره المغرب دابا ب4-1 وحنا مازال خايفين 6-0 في مواد جوان مازال خايفين. يمكن مور لا كوب دافريك درنا 5 فيكتوار نول ومازال خايفين. دونك انا الخدمه ديالي هي نخليك ما محلوع بالعكس. بيان سور كي دي زاكس ومازال عندنا عام ونص. انت قلتي قريب، انا كنشوفها مازال بعيد لا كوب دافريك. على هادشي جربنا اليوم اون ديفونس اللي بدلنا دي بوست دي لاتيرو، جربنا ابقار. دونك انا بالنسبه لي بالعكس. Moi, je vois pas le côté négatif, je vois le côté positif. قبل كنتو كتقولوا الفرقه ديالي غير كتدافع، دابا on attaque trop. C'est bien. حنا غاديين ملي كنمشي في اليمين كتمشي في اليسار، كنمشي في اليسار كتمشي في اليمين. انا غنعطيك حق واحد بيان سور وقلتها من الاول في لو ريزومي ديالي، ما كانش même l'occasion de le redire puisque قلتها défensivement on a laissé trop d'occasions. Mais كان عقلنا il y a même pas plusieurs temps وحنا on loupait beaucoup d'occasions. Et ça a changé le résultat du match. Aujourd'hui, je vais voir les choses positives. On a marqué 12 buts sur les 3 derniers matchs. On a une équipe offensive. Avec des joueurs jadid, avec beaucoup de risques offensifs. Donc, ni quand des risques offensifs, forcément, à traler des espaces. Après, à moi, avec l'équipe ou ma staff, j'ouvre des solutions pour la Coupe d'Afrique, le plus équilibré possible. Déjà, parce que c'est jamais bon d'être prêt trop tôt une grande compétition. Mais bien sûr qu'aujourd'hui, on a autant d'occasions, mais ça fait partie du risque offensif les Zinalium. Mais voilà, mais je suis positif, moi, Blacks.
لا بالحق ما كايناش هادشي في الكره. ابراهيم دار الخدمه ديالو باغي يضرب نورمال. حكيم دار الخدمه ديالو هو الاول في لي بينالتي بقى في لوردر. حكيم هو الاول والثاني هو رحيمي والثالث كان ابراهيم. دونك وقلت لهم في الاخر جرب. حكيم كان باغي يضربوه حاس يضربوه ماركاها. بالحق في الاخر هي هذه الكره. شحال مره كنشوفوا الدراري كيبغيو يضربوا لي بينالتي. في الاخر لوردر ايتي ريسبكتي وابراهيم من بعد ما طرا والو. طلب له يضربها. ما شفتش انا شي حاجه اكثر من هادشي. ملي طلب له ياخر قالوا له كان حاس مازال نضربوا ضربه. من بعد بحال اللي كنقول حنا ني با لا بور ريغالي ولا باش نديرو يا ان اوردر. وابراهيم هادشي اللي كنا كنتسناو منه يماركي في التيران ماشي بحال اللي كتقولوا نتوما كنحتلوا باش يماركي البيت الاول جا. ملي دار ديك النيه اللي كنقول جا وماركا ودابا يمكن غيترخا وغيكون مرتاح. بالحق لوردر il était établi. ولا كنا قلنا لوردر ديال لي بينالتي وما كانوش احترموا هنا تقدر تقول لي بحال كاملين احترموا وجرب وعنده الصح. ابخي واخا يكون كابيتان بالعكس كابيتان يفو كي اون اوتوريتي ويتبع الهضره ديال المدرب. دونك هادشي اللي طرا. مي بجوج فاهمين شفتو حتى في دوزيام ميطون شحال لي كومبينيزون. نو نو سي ان ايبي فينومين ما كنديرش حتى فيها. وحكيم هادشي اللي عنده une qualité technique اللي يقدر يعطينا دي بالون دو بوت. بوتيت كو اتليتيكمون على هادشي خرج علاش ما كانش لعب جوج ماتشات الاخرين. دونك فيزيكمون انكور حنا في الاول العام اون او موا دو سبتمبر حنا مازال ما وصلناش في لا فورم ديالنا. ماشي كنت خايف من شهر 9 بالحق كنعرف من شهر 9 كيخرجوا من لي بريباراسيون كيبدا البطوله كاينين اللي كانوا يفتشوا لي كلوب بحال نايف بحال وناحي. مي سي بور سا راني فرحان واخا كلشي هادشي on a fait un match cohérent. وحكيم il va monter en puissance. Brahim تا هو مع الماتشات. في mois d'octobre on sera meilleur et au mois de novembre on sera encore meilleur inchallah. سؤال question suivante. والو شوفوا امين تفضل. تقدر تشوف هيدا. Moi je pense que c'est plus collectif le côté défensif. في la perte de balle ما خدمناش ensemble. peut-être شمو الماتش كان سهل ليهم واخا غالطين. مي ديما كنقولها غنعاودها الفرق بين لي جوز اولمبيك و لي U23 il est très grand. بغيتو ولا ما بغيتوش. donc on va sûrement Lesotho voir d'autres joueurs mais ce sera pas pour les raisons que tu cites. Ce sera une nouvelle équipe, de nouveaux joueurs pour voir justement شنو يقدروا يحتووا. D'ailleurs, mon choix a été fait exprès puisque l'opposition logiquement elle devrait être un peu moins difficile pour les mettre dans les meilleures conditions justement à les jeunes. كنقول ديما pour gagner des titres, il faut bien sûr de la jeunesse, il faut du talent, mais il faut de l'expérience. Et l'expérience ça s'achète pas, c'est avec des matchs. وغنحتوها لهم ان شاء الله مع le Lesotho. Bonsoir coach. National. Félicitations au résultat 4 buts à 1. Alors, deux questions directes. La première, est-ce que vous êtes satisfait du condition physique des joueurs, surtout deuxièmement, le Adam Aznoad al-Jdid, je ne l'ai pas trouvé dans la feuille de match. Pourquoi? Merci. أول حاجة sur la condition physique, bien sûr يقدروا يكونوا أحسن mais الحق on est au mois de septembre. La préparation بدات في les clubs. كاينين الدراري ديالنا حتى هما دابا عاد طالعين en puissance. كاينين بزاف. La préparation elle a été un peu tronquée. Donc on est au niveau physique de n'importe quelle équipe. Donc je vais pas être plus content ou pas. خدموا في الفراقي ديالهم. هما le niveau ديالهم اللي يقدروا يوصلوا. On a vu que on a la chance d'avoir un bon banc. ملي درنا des changements بقينا في l'intensité ديالنا. Par exemple واحد اللاعب بحال أوناحي دار une préparation un peu tronquée. Je pense qu'au mois d'octobre il sera encore mieux. Hakim, on va voir la situation اللي غيكون عنده. Brahim, il a joué un peu mais pas tout le temps avec le Real. Donc Tawar est là en puissance مع la préparation مع Real Madrid. On va être de mieux en mieux. Il y a des satisfactions, il y a des déceptions sur le plan athlétique, mais c'est logique au mois de septembre. Concernant Aznou, c'est un 2008, dans une préparation avec le Bayern.
جا معنا مع الجروب. Il y a des joueurs qui passent devant. جا باش يديكوفر لو جروب لا بروميير فوا بحال مع يوسف المخدين ديال ريال مدريد. واش نقدروا نشوفوا مع لي سوتو ممكن وممكن لا. لي سكي امبورطون سي ليفولوسيون ديالو مع الجروب اي لا بروتيكسيون. نهار اللي خصو يدخل غيدخل وباش يدخل خصنا حتى حنا نعاونوه باش يدخل avec des certitudes et de la confiance. Donc voilà, il y a certains matchs اللي يمكن حسن ليلو يدخل ولا يبدا. Et après, il faut être patient avec lui. Endo, 18 ans, مازال ما بدا en professionnel en match officiel. C'est l'équipe nationale du Maroc. Ouacha, il a un gros futur. كنشوفوا l'évolution ديالو, mais il faut y aller step by step معاه. Et mon travail أنا كsélectionneur, c'est de le protéger. Et la protection aujourd'hui, c'était que بعدا le premier match ديالو يشوفوا في tribune, يعيش أجواء ديال الكرة مغربية, يتريني مع des joueurs de très haut niveau. Et il progresse et je suis très très heureux de إما الكومبورتمون ديالو إما الخدمة ديالو. دونك ممكن الاثنين نشوفوا ازنو إما في التيران إما في لو بون إن شاء الله. السلام عليكم كوتش. نقدر نكون غلطه سي وليد انا كنتسائل. لا c'est une très bonne question et c'est très bien ملي جبتيها باش comme ça on éclaircit. C'est une très très bonne question. déjà ما كاين مشكل. نتوما كتبغيو تشوفوا شي مشكل. انا اللي ما كيعجبنيش ملي كطرا في لي بيي اوروبيان بحال نتوما نورمال ملي رونالدو باغي يضرب ولا ياخذ باغي يضرب ولا امبابي مع نيمار ولا مع ميسي كتراكم نورمال. تراكم نورمال. طرات في باريس سان جيرمان بين نيمار بامبابي. ملي كترا في المغرب علاش كبرنا حتى حنا كفرقه بحال اللي قلتي كاينين ميغا ستار كاينين نوت ميغا ستار وكترا هادشي نورمال. والخدمه ديالي كمدرب هي نبضتكم ديك بريسيون اللي بغيتو نتوما ديروها ماشي نورمال. يمكن نتوما ما كنتوش مولفين قبل. اش يمكن قبل ما كانوش دي ستار اللي كيلعبوا في ريال مدريد في بايرن ميونيك في مانشستر في المغرب. وانا الاول قلت لكم في الندوه الصحفيه قبل انا كنت اغير دوا كنلعب غير في اجاكسيو في سانتاندير وكلشي. دابا كيلعبوا في بايرن ومانشستر. دونك هادشي كترا نورمال وغترجع encore des épiphénomènes des mini problèmes ديال والو. بالحق في الاخر ça reste des champions. اللي كيعجبني فيهم ça reste des champions. طرا في التيران من بعد ils ont pas de souci باش يلعبوا بيناتهم pour combiner. من بعد par contre اللي عندك صح il faut vite trouver un équilibre والحمد لله on a encore un peu de temps parce que الخدمه ديالي هي نجبر les meilleurs joueurs باش يلعبوا بيناتهم. après bien sûr نقدر نقولها في الندوه الصحفيه si à un moment donné il y a des joueurs qui veulent pas rentrer dans le projet بحال اللي قلتي ديال الفرقه مهم ويسحبوا له الفرقه ديالو واكثر من ديالو bien sûr que je vais trancher. بالحق اللي كترا في les grands clubs avec des grands joueurs اللي خصهم الوقت بحال par exemple je peux donner l'exemple du Real Madrid actuel avec Mbappé, Vinicius ولا رودريغو ولا بيلينغهام اللي خصهم يجبروا ديك ليكيليب اللي صعيبه. بالحق هما كيترينيو كل نهار وعندهم ماتش كل 3 ايام. حنا ما عندناش كل نهار وكل 3 ايام باش نخدموا. دونك اي كونسونطراسيون كنزيدوا القدام باش يكونوا في مستوى يتفاهموا ونتمناو نربحوا ديما ب6 وب4 بهاد المشاكل هادو ونفرح انا. بالحق pour moi on est dans la logique footballistique de l'évolution de cette équipe avec bien sûr des joueurs importants, des joueurs stars où chacun doit trouver sa place petit à petit. Et celui qui voudra pas trouver sa place ou là يسحب له كثر من الفرقه vous inquiétez pas que les décisions elles seront prises mais au bon moment. Tout le temps je le dis. Ben Srel il est blessé et enfin il est pas blessé gravement mais il y a un petit risque et le petit risque بحال اللي كنقول pour moi Ben Srel c'est un joueur de talent اللي كيأمني en ce moment هو يدير une grande saison مع موناكو. il a la Champions League, il a un match contre le Barça dans 10 jours. on a quand même بحال اللي قلت لكم ça suit un peu le processus اللي عندنا مع les clubs. موناكو خلاونا في les Jeux Olympiques ما كانتش une date FIFA donc on peut pas prendre des risques باش يتبليسا ومن بعد يقولوا نتوما كتفلاو علينا الولد خلينا لكم في les Jeux Olympiques وتبليسا مع الغابون ولا مع لي سوتو. donc اللي مهم Ben Seguir Ilyes هو on ne prend pas de risque sur ce match. On va voir si lundi on peut prendre le risque. En tout cas Nesbalili ou Monaco on ne prendra aucun risque باش Ilyes يقدر يلعب بعدا في الشامبيونات ديالو ويلعب Champions League باش يرجعنا في octobre avec des matchs de Champions League ثقه باش يكبر parce que l'essentiel c'est la relation club mondial. Si c'était un match de qualification de Coupe du Monde officielle et s'il fallait le petit on l'aurait sûrement fait jouer. كوتش هانئا لا غتكون عندنا لي سوليسيون. عندنا بعدا جبنا 2 جون باش نشوفوهم السيمانه باش نشوفوا واش عندهم لا كاليتي باش يبداو معنا ولا المستوى. دونك سا سي لو ستاف وانا عندنا واحد شوفه. ابخي بحال اللي كنقول بحال مع ابراهيم مع حكيم on a 2 لاتيرو اللي يلعبوا في لي غران كلوب كنجربوا واش يقدروا يلعبوا بجوج. بحال اللي قلت مع الوقت
ou là, je barnage la solution à gauche. S'il faudra faire un choix, c'est la même chose. واحد غيلعب في la droite ويمكن واحد يقدر ما يلعبش. Mais aujourd'hui, شفنا نوسير اللي ما كانش مرتاح حتى في la gauche كان مرتاح اليوم في la droite. C'est à nous de encore travailler ونجبروا la solution. بحال اللي قلت l'avantage ديال تكون بي اورغانيزاتور عندك عمونوس باش تجبر des certitudes ou des incertitudes. Après عندنا peut-être Atiatla li يرجع, peut-être qu'avec un vrai gaucher غنكونوا plus مرتاحين. Mais les décisions elles seront prises au bon moment comme j'ai dit aujourd'hui, on voit, on regarde. C'est vrai que Hakimi aujourd'hui m'a pas donné satisfaction à gauche parce que ما كانش مرتاح, mais c'est vrai qu'il est beaucoup habitué, il a fait la droite. Donc نهار تحطو match واحد واش تحكم عليه on verra. Mais l'essentiel c'est نجربوا تا نوصل كان خصنا نحط له حقه تا هو في la droite نشوفوا. Et voilà, après, comme j'ai dit, le farka كتكبر كان غتكون plus de concurrence et les choix بحال اللي قال les choix في le projet. اسمح لي ton prénom Hamza. بحال اللي قال حمزة, à un moment donné, il faudra trancher. Mais pour le moment, c'est bien. كيعطيو اللي عندهم, mais c'est vrai que l'équilibre بحال اللي قلت par exemple Naïf Aguerd في la gauche كيكون plus مرتاح que ملي كيلعب défenseur central في la droite. Mais quand on fait une nouvelle défense, forcément, c'est pour ça que quand vous changez toute une défense, forcément, rattraler un peu des espaces, et c'était compliqué. Voilà.